Halo guys, di channel kita Pejuang Cilik guys. Ini guys, musibah yang terjadi di pasar Penataran. Ini ada Bangapan Effendi. Ini dibantu rekan-rekan kerja ini guys, rekan-rekan kerja dari anggota Kodim. Gimana Mas Heru? Mas Heru ini saksinya Mas Heru. Dibantu Polri. Ini ukurannya sengon sangat besar guys. Ini terjadi pukul 5 tadi pagi guys. Kejadiannya pukul 5 tadi pagi tanpa disadari karena angin guys, angin yang cukup kencang mengakibatkan pohon tumbang guys. Ukurannya besar dan menghancurkan beberapa bangunan pasar guys. Untungnya tidak ada korban dari kejadian tersebut. Oke, terima kasih, tetap di channel kita Pejuang Cilik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Andra, ada apa ini Mas Andra? Mas Andra? Oh, kebekan Singon. Musibah guys, pasar Penataran. Sedang dilakukan eksekusi oleh Badan BPD. BPBD, Badan Penanggulangan Bencana guys, daerah Penataran. BPBD Kabupaten Blitar melangsungkan eksekusi evakuasi sengon yang roboh pada pagi tadi jam 5 guys. Jadi ini Mas Andra, ini sama tahu kejadiannya Mas Andra? Nggak tahu. Mas Andra nggak tahu guys. Mas Andra sedang jualan kejadiannya guys. Ini guys, Mas Chandra sedang membantu eksekusi. Mungkin petugas yang ada sedang apa namanya guys, sedang mengupayakan bagaimana cara yang baik untuk mengeksekusi pohon yang sangat besar ini guys. Eksekusi. Eksekusi dilakukan guys.
Jadi buat kalian yang sedang ada di luar musim kayak gini guys, harus hati-hati, kondisi cuaca yang tidak membaik. Jadi kalian harus hati-hati untuk antisipasi diri sendiri ya guys.